My people, this is the worst Saturday for Judy Austin side. Una know say that girl wey Judy Austin carry for hand, wey Yul Edochie come say, if na girl, if na boy, I dey grateful, thank God. Wey people don dey talk say Judy Austin don born, make una come hear word. The lady, the real mother, no be Judy Austin, the real mother of the baby contacted me today, this afternoon, my people. I was in shock when she called on my phone, my WhatsApp live stream number. If una dey come my live stream, una go know say we have a call-in number. The lady call in. I was in shock. When I pick the call, my people, make una hear, she was crying. I feel say maybe na some of my subscribers wey dey get problem, they want to get one or two advice from me. I wanted to even off the phone. She said, "Please, ma, I should not off it." Say she get to talk to me to something. I say, "Who are you?" He say, "You don't know me. I am the real mother of Judy Austin pikin." I say, "Which Judy Austin pikin?" Because I was confused. I say, "Which Judy Austin pikin?" I know say Judy Austin get pikin with Mr. Obasi. She said, "Yes. Judy Austin has a last baby wey dey hold for hand." Say na me be the real mother. I stayed for 10 minutes with, could not even speak. The next thing I ask her, "How did you get my WhatsApp number?" He say, "On my live stream." She stumbled across my live stream, according to her, that she saw three different bloggers, their numbers. But she don't know how and why she felt she should contact me. My people, make I tell una everything as in dey. As she talk am, the lady, my people, una go know say Judy Austin, that woman na evil. But let me greet all of you according to your time and place, location you are watching my videos. And also, please, kindly follow us on our Facebook page, Jessie Queen. My people, the lady talk say 6 months ago, Judy Austin contacted her. Make I dey tell una how she talk am. She dey cry. She dey cry. She say Judy Austin na woman wey she don know since. Say the time wey Judy Austin dey with Mr. Obasi, na him she know Judy Austin. Wey she dey sell, that time she dey very young, younger more. Say she dey serve one of her auntie for market. Judy Austin go come there, come buy groceries. Na there wey she know Judy Austin, she go dey greet am, "Auntie, auntie." That time wey Judy Austin marry Mr. Obasi, make una hear everything. After much more, she no come know, she no come see Judy Austin again. So that one come pass like that. He say 2 years back, when she leave her auntie, she come dey with one boy. Make I tell una as the thing dey, how Judy Austin carry everything. She dey with one boy wey say go marry am. The boy promise say he go marry am. The boy never do anything for her head. The boy come open am one small provision shop for near market. She dey there, she dey sell. Say she dey even dey do akara, dey do bread, dey do ogi. If you no know wetin be ogi, please, another name na pap. Say she dey do ogi or anyone wey you want, akara, ogi or pap, as you know am, my people. Say she dey do am. Na so she explain me, dey cry. Say she wan tell me how everything work, make me ma I know how Judy Austin dey behave. He say na so he see Judy Austin one day. Judy Austin don big, her body don change. She rush person wey she know because her face, she say her face no change for am. He come go greet am, "Auntie, you no remember me again?" Say Judy Austin no even remember am. After wey he talk talk, na him Judy Austin come say, "Ah, na you be this, this." He say, "Yes, I dey with one boy o. He say he go marry me." My people, make I explain to una how the thing dey. Make una take una time dey understand things. So Judy Austin come tell am say he go dey help am, say this, come take number. He say, reaching last year, the boy come tell am say before he go marry am, say before he go marry the lady, the lady suppose dey pregnant. Say he no go marry person wey, you know how some Nigerian boys dey be, say dem go feel say maybe if dem marry, dem go spend money for bride price, maybe the person no dey come take in. So the girl come say, "Fine, as you don open provision store for me, you don do so many things." The lady come say, "Fine, I fit take in." The lady say, na then she come take in o. He say, come take in for the guy. The guy come dey do, dey show am shege, dey give am, beat am black blow every day. He say when she dey 3 months pregnant, she come remember Judy Austin number. My people, make una hear o. Come call Judy Austin, explain am her story. Make una hear. Now I say make una sit down. The lady talk many things. She say she explain am her story. Judy Austin say why? How come? This, that. Judy Austin promised to help her and say, because she dey call Judy Austin say, she tell Judy Austin say she wan comot the pikin. Say make Judy Austin help am. Say she know say Judy Austin go know places. Say she get small money wey she don keep, but she dey fear to go take anyhow drug wey go comot the pikin. Say she wan do am, make Judy Austin please carry am for somewhere. Judy Austin tell am say okay, im dey come. Im come tell am where dem go meet. Dem come meet. Judy Austin come talk, talk, talk. Say Judy Austin agree say im go carry am somewhere. Una hear me o. Say make she come the next day. Im say when she come come the next day, Judy Austin come change mouth. E be like say Judy Austin come think say, ah, when she go house, she come think say, ah, she fit benefit from the pregnancy. My people, make una dey hear me. He say that one happen last year. Judy Austin come tell am say make she no comot the belle. Una hear me o. Say she go take care of the belle. Make she no fear. Say why she go comot the belle? Say she, Judy Austin, she dey capable. Make she no fear. Say even she go give the pikin education, she go do everything. That pikin go be like her own. She no come understand wetin wey Judy Austin dey talk. She feel say she don see good Samaritan wey go help am. Na Judy Austin come tell am say, but the thing you suppose do na say you suppose tell this your boyfriend, as him dey beat you, tell am say that get beating wey him beat am last, say the belle comot. Make una dey hear me o. Na Judy Austin dey tell the lady like that. Wetin wey she go tell her boyfriend. She go tell her boyfriend, the boyfriend come vex. Their thing, for one way or the other, dem come scatter. Judy Austin tell am say make she no fear. Judy Austin go, he say Judy Austin pay am house. My people, make I explain to her. She tell me. She say Judy Austin pay am one room, one kind of self contained furniture dey. Because Judy Austin no be wan make she go Enugu. My people, make una hear, because na Enugu where Judy Austin dey live. Na him come tell Judy Austin say, ah, aunty, this one wey you dey do all these things for me, I hope say you no go ask me make I refund you money. You dey take care of this my pregnancy. Come hire self contained. Judy Austin say make she no fear. Say when everything go dey, dem go talk. She no go understand. He say reaching when she come get 7 months, she come dey see how Judy Austin dey come her side as if she dey pregnant. Una remember say e get one movie wey Judy Austin do, wey put something inside, how Judy Austin go come as if she dey pregnant. She come dey tell her aunty say, aunty, if you dey pregnant, congratulations o. Judy Austin come dey laugh. He say when he come reach 8 months, Judy Austin sit am down, tell am say, you know wetin go happen? This your baby wey you get, you go give me am when you deliver. The girl talk say she dey in shock. Say, aunty, how? How you go? He say, yes, you go give me the baby. Because that time, una hear me o, as she tell me o, say they don go antenatal, because na the antenatal, the gender of the baby wey Judy Austin been dey eager to know. Na so she talk, say she no know why Judy Austin dey eager to know that time the gender of the baby. Then when Judy Austin come hear say the baby na girl, na she come finally hold on more say she go carry this lady, make she make sure say the lady born pikin. She come tell the lady say, you go give me the pikin once you born, and you no go ever ask of the pikin again. I go take care of the pikin and I go give you some money. Judy Austin bin want make the girl give am the baby, make him give her money. Then the girl say make Judy Austin allow her, make she go talk to her mama. Judy Austin tell her say no. If you no agree, you comot for this self contained. The business wey I say I go open for you, I no go open for you again. And the girl say she come see her pregnancy, thing don big. She no get anything. Judy Austin dey give am money to eat that time. Judy Austin go come every time, go tell her, you get anything to eat? He say the time when Judy Austin come dey show more interest, na the time wey dem tell am say na baby girl. Judy Austin come dey show interest more than 10 times. He say when she born, he come agree say he go give Judy Austin the pikin. My people, make una hear o. When she born the pikin, he say the pikin dey fine. My people, make una hear o, as the lady talk o. He say when she born him pikin, the pikin born fine. Nothing do am. He give Judy Austin the pikin. Judy Austin give am one paper, make she write something, sign. He say he sign. Judy Austin give am envelope. He go house. He say, I dey tell you all this thing, make you know. He say he start to dey do business. Judy Austin come tell am say in 6 months time, she go give am another envelope again, wey go finally make the money wey dem talk. She no gree disclose me the amount. Me ma, I no even ask am because I was just, the thing wey I ask am, wey I dey sure say I ask the lady na say if the lady want, because I tell am say you no go like come outside come talk this your story. Na so I tell am, my people. Say e go better make you come outside come talk this your story. Why you no wan do video? Make I bring am, make you talk am. Or make your voice, if you no wan do video, make your voice or something. She say no. Say e get two reasons why she no wan come outside. First, that im boyfriend, im tell her im boyfriend say the pikin, something happen when they beat am too much, the pikin come comot. Secondly, she never marry, so she dey fear. She no know who fit see am tomorrow. As she never marry, the thing fit give am more hindrance for another man to come. And that im boyfriend, he no wan make im boyfriend come hold am now say, so that pikin wey you tell me say im comot, im no comot. And he say the other thing be say im dey fear make Judy Austin ma no come for am. Because as the thing come like say, he say after wey Judy Austin carry the pikin, after 2 months, Judy Austin don call am say he no want the pikin again. My people, make una hear o. How you go carry pikin talk say you no want am again? Na him I come dey tell the girl say yes, na true. Judy Austin don tell somebody also say that girl no dey give am joy. Him say yes, Judy Austin call am, tell am say she no want the pikin again. So the girl, make she come collect her pikin. Say if not, she go see her pikin for trash bin, and him go write note talk say na she throway him pikin. Unto say Judy Austin just give am threat say if she no agree to collect back the pikin, Judy Austin go carry the pikin go put am somewhere wey authorities go see am, come write the lady name, address, everything, as if na she take her hand throway the pikin. And una know say if that thing, if she do am like that, dem go carry the girl put am for jail, because there is no way wey you go carry pikin wey just born go throway am. So now Judy Austin come tell am. He say when he come go for Judy Austin, tell am say fine, he go take the pikin, he no want problem, because he dey fear Judy Austin. Judy Austin come tell am say this girl, that pikin no give am joy. Na him come dey tell am say wetin wey him think say the pikin go bring for her life and her marriage. Na so Judy Austin tell am o, say no be the thing wey the pikin bring. He say the thing wey dey pain am pass, wey him dey cry, na say as Judy Austin bring am him pikin, him pikin dey bad. Say him pikin dey sick, pikin get problem. But him dey sure, because even that time when him born, doctors, nurses, dem write everything, say him pikin dey fine, dem test everything, open him mouth, the pikin cry, dem touch am everywhere. He say Judy Austin dey bring am pikin wey him don dey bad, the pikin no well, the pikin dey default. Him dey ask say wetin wey Judy Austin go dey do with that pikin. Na him dey cry say when Judy Austin don bring am back pikin wey no well, how him go take carry train the pikin? How him go take carry take care of the pikin? Say Judy Austin, him dey fear am. Say even him go talk say e get one time wey Judy Austin, wey she and her dem come back from antenatal, e get one man wey call am. Now she don know say na the actor Yul Edochie. Say if you hear the way wey Judy Austin take talk to Yul Edochie, you go know say e be like say Yul Edochie na him slave. Say the kind of word wey Judy Austin dey use, say she dey surprised as Judy Austin dey come outside dey behave as if na better person. He say that woman, he say because he no want trouble, because she no get money, she no get anything, she don take back her pikin. Judy Austin tell am say if she no take back her pikin, she go carry that pikin like that, go put am where maybe near one police station or anything, go write the lady address, her village, everything, do as if na the lady na him drop the pikin. And una know wetin be that thing. Dem go carry the lady, and that girl no get money. She say she no want problem. Say since wey the time wey she call Judy Austin, people come dey tell am say, why you dey do this thing with this woman? She no hear. Say the place where she dey live before, Judy Austin comot am from there. Na him the lady come talk say, to crown it all na say, when the pregnancy was 8 months, Judy Austin comot am from Onitsha, him carry am go Sapele, make she go give birth to Sapele, the place where nobody go know Judy Austin, the place where nobody go know her, the place nobody go know any of them. He say as she give birth na Sapele, na so Judy Austin carry the pikin go where she go, leave am there. Say why she dey talk all this thing na say make somebody talk about it, but her name, she no wan give her name, she no wan give her voice. My people, the real mother of the lady, she contacted me dey cry. She say she no know how she go do. I don promise am say Anything wey I get, I go give am because the thing touch me well well, my people. Na like this I be. I am a mother. My people, wetin wey this lady tell me dey too much. If una hear the other ones, but this video don dey too long. I go drop my case here. Thank you so much. Please make una like, share and subscribe. Judy Austin, that pikin, e don go give am back to im mama. It was never her own.